Lama se balmanliya bwle. Tiprasa rok nai nailaigadi norok. Omo wngkha 40 Koromsora Assembly bai khopjak Dhalai district, LTV Dhalai Tripura. O parani bumung wngkha Chichingsora BC. Ayang paro twi, ayang paro hinkhe Rothorwaja para, yang twi paro hinkhe Barindrawaja para. Naidi obo watwi phaikha hinkhe bororok thanglaiso onglai maya wngwi tonglaikha, pura twi kuplungni bagwi pura twi torsukha. Tai kunu government ni hoite kunu sujog subida rijakya. Prai 4-5 bosor wngkha o Chichingsorani borok bridge salaimani, tabuk bo bridge manya kho. Amo hai khe kwbangma jaga no tongo omo hai problem chini o Chichingsora BC o, phiya ba kaisa phano bridge rijakya tabuk bo. Sanmani khe kwbangma no chwng balok kha, hai phano tabuk phano chwngno bridge rijakya kho, naidi. Watwi phaikha hinkhe ayang narni borok yang naro pura phaimaya, pura twi tormani bagwi omo hai bridge kwrwi, yakhrai kwrwi. Swkang phuru haino parani borok chikon mikon buphangni kaisa yakhrai rimani, tabuk o yakhrai kwrwi kha, twi torwi no kochogwi thangkha. Chini oro chwng bridge se nango, luhani bridge eba box culvert nango. Hinkhe tabuk phano chwngno kun phan rijakya omo hai bridge rok, je sorkar phano phaidi, CPM tongphuru bo maya, tabuk BJP sorkar phai bo maya, Tipra Motha bai BJP kwthalaimani pore bo chwng maya. Amo hai khe no tonglaijak sinai da Chichingsora BC ni lukurok khe. Pura twi kuplung, yango kwbangma jaga no omo hai tongo problem, omo hai tongo borok thanglaiso ongmaya jaga twi torkha hinkhe. Hinkhe naidi yango bo pura twi kuplung, pura twi laijak, bridge kwrwini bagwi pura borok thanglaiso ongmaya wngwi tonglaikha. Pura twi, pura twi komya suk lagati borok naisinglai ma tonglainai yang par dige. Ta ayang parni borok bo yang paro pura phaimaya. Pura teibo se twi torwi phaio. Bridge kwrwini bagwi amo hai problem kwlai laijak o parni lukurok. Bridge kwrwi, lama kwrwi, kun phano se rijak liya o para o hinkhe. Je kono sorkar phano phaisidi, na CPM, Congress, na BJP, je sorkar phano phaidi, amo hai bridge rijak liya, bridge rok. Election phaikha hinkhe le bridge rinai, lama rinai hinwi thanglaio. Election paimani pore hinkhe kun phano rilaiya. Lama bo kwrwi naidi pura bo swkang phuru omo, o lama tongmani prai 20-25 bosor wngkha o lama tak phano it bonjakya, bridge soling rijakya. Tai bridge soling bo rijakya, tai yakhrai bo rijakya. Hinkhe joto borok yang twino thanglaiso onglaio. Rotho parani borok bai Barindra parani borok thanglaiso onglaimani border obo, twi border, o twi o bridge kwrwi, lama kwrwi, aswk problem wngwi tonglaikha. O parani borok rok watwi phaikha hinkhe, twi torkha hinkhe, pura kheto kupulung wngjak twi. Sobse borokni dorkar hinkhe, chini o para o jotono problem, nini twini problem, satung jora o hinkhe twini problem, watwi phaikha hinkhe lamani problem, yakhraini problem, amo hai khe problem wngwi mangse ma tonglaijago, amo hai khe kwbangma bosor romwi no. Tabo BJP sorkar prai phaimani pore bo kun phano rijakya. Pura twi torwi, twi torwi thansukha kheto rok, lama rok. Yang naidi ang. O bwsa pai tongmani obo nogo sokno sokya, saimanliya. Hamyani bagwi obo twi tormani bagwi thangmanliya, tabo o bwsarok thwi thangnai kha. Borok rok kisa misa baniya khai chana lagiti, Amo hai khe sujog subida kwrwi kha o jaga o. A basa pai tongma lagati se tabuk thwi thanglai kha. O twi, o watwi ni bagwi, o twi tormani bagwi, yakhrai kwrwini bagwi. Hinkhe borok bahai khe baniya khai chalainai ba. Lama kwrwi, twi kwrwi, yakhrai kwrwi, kisa misa khai chama lagati se mui kwthwng phali chanani, amo hai khe je kono khai chanani lagati se, amo hai sujog subida kwrwi kha o jaga o. Lama ni problem, twi ni problem, yakhrai ni problem. Tabuk ang naidi oro 200 taka ni a basa pai tongma se tabuk obo nogo thang sogla kha, abo bebak thwinai. Tamni hinba o twi balmaya ni bagwi.